Nyob zoo nawb yog cov phooj ywg, ntev lawm thiab kuv tsis tau video tuaj hauv YouTube no yog hnub no kuv tsis muaj dab tsi ua lawm thiab, kuv yuav coj peb los mus saib qee yam nyob rau hauv app yom, tias nws yuav txawv mus cas yom. Kuv ntseeg tau tias muaj qee leej yeej tsis tau paub dua li yom, ho muaj tej zaum kuj muaj qee leej kuj paub lawm thiab yom. Qhov no na, nws yuav kiaj kav txog qhov sau ntawv na, qhov peb sau ntawv nws yuav mus teej tus ntawv zoo cas zoo, kom loj loj os me me os zoo nkauj li cas na. Ua ntej tshaj plaws no koj nkag rau hauv app na yom. Koj nkag rau hauv app koj xav sau rau leej twg los tau na, nyob ntawm koj xav sau rau koj tus hluas nkauj pom li ntawd los tau yom. Xws li kuv sau rau kuv tus phooj ywg no yom. Ces qhab toom thib ib, qhab toom thib ib koj saib zoo koj thiaj nkag siab na. Qhab toom thib ib ntawm no koj mus sau li no rau yom. Koj xav sau tus ntawv rau ces koj mus sau li no ces koj mus ua no ces yom, yog tus ntawv yuav txawv ua tus ntawv loj loj dub dub lawm yom. No na, qhab toom thib ib no nws yuav txawv tus niam ntawv loj loj ne me me rau yom. Tag pom koj tib peb sau sau mas nws zoo li no xwb na yom, nws tsis muaj qhov teej tus ntawv yom. Ces qhov thib ob na, saib zoo na, qhov thib ob koj mus sau tus no na. Nws yuav tau tus ntawv khij hauv lub nrab yom. Nws yuav tau khij hauv lub nrab ntawd na. Ces npaj no peb saib qhov thib peb na yom, tias nws yuav txawv li cas thiab qhov thib peb no na yom. Qhov thib peb ces koj mus rau tus maim no na. Nws yuav tau tus ntawv pw no yom. Nws yuav tau tus ntawv pw no lawm yom, pw tom toj no yom. Nws yuav txawv li no na ne. Tus ntawv yuav pw li no na. Qhov ntawm no nws kuj tsis nyuaj thiab yom. Leej twg paub twb paub lawm los ho tau zam txim thiab na. Kuv no tsuas qhia rau cov thiaj li tsis tau paub dua xwb yom. Thiab txawm tias nej txawj los nej twb tsis kam qhia rau cov tsis txawj paub na yom. Qhov no kuv nyuam qhuav mus ntsuas xyuas tau xwb. Ces kuv zaj video no nws yuav los xaus li no xwb yom. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj na.